Let your boom make it boom. Yashira kuri phone rero. Yashira. Mugabo hahira mu gafuka. Reka. Yagushyira kwa ndi y'Iminani ibiri. Shira. Shira wanindi yewe. Yageze. Icyaka kira. Azundi mugabo. Ni kuva ryari jya guhaha. Uhanyine. Waninde bagore. Ariko nyine ubundi kari by'abagore ubu kuri wowe ugiye guhaha. Kuri mpamvu nigiriye. Urabona? Ushobora kugenda ukanzanira inkoko irwaye sida cyangwa umutezi. Yego ko bari. Mpamvu nigiriye. Yewe gerayo ubwo ndaza kuba mbona izuza nazitarwaye imitezi. Gerayo nta kibazo ariko banguke kugira ngo ziteke kare. Uguraza umutezi w'inkoko. Ibaza cy'urwaye umutezi w'inkoko. Ariko kubera ngo ndaza kuba ndeba rero izo zitarwaye imitezi. Reka nanjye ngiye guhindura mugabo turahahurira. Bayo navuga ibyo sigaruko. Kira gikoma kizeho. Uri kumva wacyana? Ndabyumva. Kusiga wivuga nkanga. Uri kumva? Icyo gitwa none ndaza kugihobora nisanga utagicaniriye nkasanga tabiriye muziko cyacyaje n'ibihumbi. Ndakwiye. Ihute. Ibi bintu uri kumva ni iki? Ntungiye. Oya, ese inkoko wajya kuzana iri hehe? Inkoko wajya kuzana iri hehe? Ni wamwana wanjye uri gukubita. Inkoko wajya kuzana iri hehe wiyo by'amarari? Nanjye ndavuga ngo kubita imbwa kundi ni umwana wanjye. Bakugize umugabo. Inkoko wajya kuzana iri hehe? Inkoko wajya kuzana iri hehe? Aguhobera iki? Cyashirije igikoma nyine we inkoko wajya kuzana iri hehe? Kibore. Inkoko wajya kuzana iri hehe? Inkoko wajya kuzana iri hehe? Ese ubundi igikapu cyo kiri hehe? Ese ubundi igikapu cyo kiri hehe? Ese wowe urazagisubiramo ibyo nkubwiye? Ese uzagisubiramo ibyo nkubwiye? Zana inkoko. Wavuga ko ujya kuzana izitarwaye sida. Wavuga ko ujya kuzana izitarwaye sida. Sino ntoyanyweye none hikira. Iyi wanyweye none yitwa. Iyi wanyweye yitwa. Bayita Nyabingi. Nyabingi? Waje naraye. Nyabingi? Bayita Nyiranoza. Nyiranoza? Umva se. Ndakubwiye ngo inkoko wajya kuzana iri hehe? Nazanye ibirungo bya heza. Inkoko iri hehe? Amafaranga se yari? Inkoko. Inkoko rero. Igikapu se cyo kiri hehe? Ari nakijyana. Ntacyo najyanye. Umva we no turaserera pe ntabwo byakunda. Amafaranga ngenda nakuvuga kujya kumahira inzoga. Kirajya guteka ino nkoko. Iyi ni inkoko uzanye. Ibi ni ibiyo. Inkoko se zizambara urimo urayibaga